Sanibonani molweni, ndiyanamkela kwezaseTV-ni ngesiXhosa. Ndicela bethinana singawaskiphi ama-adverts siwabukele, yiyo indlela esikwenza uba sikwazi ukurhola ngayo leyo. UThulani ke noLuzuko babhizi bayaplena phandle, baplena le nto kaRhoyi. uLuzuko usebhizi nokuqhubeka nokufuna ubulala uRhoyi. uThulani usamnqanda, bathe besancokola ke wathi gqe uNtando. Wabuza uba iNtando ithini na ipleni. Hayi ke uThulani wamfutsekisa emxelela uba yeyi thina akho nto siyiplena nawe, khawusuka apha notatakhe bamgxotha ke. Wasuka kuNtando wabuyela endlini. Xa efika endlini ufike wancokola nomamakhe embuza uba mama, uthetha into yoba ndi-useless ngaloo ndlela into yoba andinawufakwa kwii-plans zezinto ezenziwayo apha ekhaya. Uzumkile uthe akakho useless, khangamoya kakhulu naye nje bethetha loo nto engamoyanga. Wayawuyeka kanjalo ke uNtando ke leyo. uLuzuko nanku evela ecela uxolo ke ku-Anathi ngokunyamalala kwakhe, ethi ke kukuba bhizi komsebenzi akayithethi into yoba bekhe wabanjwa oku kwesibini. UMsimelelo yena ukwakhe uncokola noFuneka. Funeka umpha ukutya, I think bemnika isiduthu. uMsimelelo uthi akafuni le nto yena. Uthi uFuneka hayi kaloku ukutya kufuna imali. Wena wabe wodoneyitha nge-10,000, so uzawutya le nto ikhoyo ke. Into equmbileyo kuMsimelelo iyacaphuka. uThulani ke uyavela uncokola noLekese umbalisela ngo-Anathi nangento eyenzekileyo into yoba uthe engena ebathroom kwenzeka ntoni. So uthi akaphumi entliziyweni yakhe. So uLekese uyambuza ke ngoba ke ngoku kuNontle imbeka ndawoni le nto. Uthi yho bra, ndithe ndizama ukwenza le noNontle ngobusuku kunzima kwawuqala kwantoni. Oko uAnathi ulapha entlokweni yam. So kunzima ke kuThulani. Nako kuNtando epaka imoto kwindawo evela uRhoyi naye epaka imoto kuyo. uNtando wamgada kuba makaphume nje asuke. Uthe xa iyawusithela uRhoyi uNtando wahamba uqhawula iintambo zeebhreyiksi zemoto. uThulani ke nanko ehleli ekhawutshini noNontle bayancokola. Phofu ke umntu oncokolayo nguNontle umbalisela ngevenyu, umbonisa ii-venues zomtshato wabo bafuna le, senze le. Hayi ke uyavuma yonke into uThulani, ubhizi uhoye ilaptop yakhe. uNontle ude waqaphela into yoba akamnakanga ngoba yonke into uyayivuma, akaphikisi into. Wathi kuye ndicela senze i-threesome. Wavele wavuma uThulani. Kulapha amthathe khona wamqhwaba ngempama apha entloko ngoba uyambona uba kamhoyanga. Waphaphama kuThulani ebuza uba hayibo bhebi ndibethelani ngoku. Uthi komnye utheni nto ungandihoyanga ndibhizi thetha nawe ondinakanga. Wabe uThulani ke yilaa nto kwathi leyo. Kwathi gqiba uAnathi, yho uThulani watshintsha sana ebusweni waqala wahoya uNontle ke ngokwenzela nje uba uAnathi abe jealous. Wabhizi ke ekhisana noNontle ke apha. noNontle akasaboni into yoba khona into eyenzekayo apha, khona ukubhanxa nokuthile. uAnathi wajika ke khangabe saya nakule ebisiya kuyo into. uMsimelelo uvela kwitshisanyama yakhe utya inyama, utya noLekese. Umpha notywala badla. Uphofu ke uzama ukumrhweba uLekese into yoba abe ngakwicala lakhe, ufuna umkhupha kwinto yakwaMxenge. Uyamxelela uba jonga mna ngoku bendivana noLuzuko, kodwa namhlanje asisavani. Wathi nawe iza kwenzeka le nto, ndifuna ukubeka ube lapha epokothweni yam. uLekese uthe hayi akayingeni ke yena leyo ngoba yena noThulani bakanje. Uthe xa emka ke uLekese eshiya apho wathi gqi uFuneka embuza uba lo ube lapha ubhatele. Uthi omnye hayi mani bendizama ukwenza ibhizinesi apho. Wathi ibhizinesi ngokutya wam. Wathi omnye hayi bendibhizi. Wathi eyona nto kaloku wena unikele nge-10,000, so mna ndizayithatha le nyama uyityayo ndihambe ndiyoyibeka phaa kwi-microwave, zaphinde ndiyithengisele abanye. Kaloku mna ndenza ibhizinesi apha njengoba wena uphisa. Kwaye ke yathathwa nyhani ke loo nyama, washiyeka uMsimelelo ngenanyama apha. Kulapho ke abone khona uMsimelelo uba uzawuphila kabuhlungu if uzawumane ekhunjuzwa ngale nto le mali. Makahambe akaye kuMandla amnikeze imali yakhe. Uhambile ke sivela sechwechwe emva koMandla emkhoma ngesibhamu wambeka apha esinqeni. uMandla ubhizi uthetha efowunini. Uthe xa ethi yajika hayi bomsika wenza wathi omnye ndithi imali yam. Hayi bomsika utheni? Wathi ndithi imali yam apha, sapha imali yam. Hayi ke wabe sithi omnye hayi mani 10,000 qha. Wathi ewe kaloku yimali kum, sapha imali yam. Uthe ke uMandla kuzobona uba wenza kanjani, kodwa imali yona akaqondi uba izawubuya but ikhona ibhizinesi evelayo kukhansela othile kufuneka kubulewe ungamlana. So uthi uyamazi kaloku vele umuntu obulala into elula phaa kuye, so makamenzele loo nto. uMsimelelo umke ngelithi ke enethemba laloo nto ke loo bhizinesi azoyinikwa. Ushiyeke ekhefuzela ke lo nguMandla ngoba isibhamu besilapha kufunwa imali. Kwabulelwa, ubulelwa uhleli etafuleni noAnathi kuyatyiwa ilantshi, kuyancokolwa, kukhona noThulani. Ubulelwa uthi xa incokola noAnathi uThulani atshintshe itopiki athethe ngenye into. Athi xa ethetha le encoma inyama emnandi ephekiweyo,
kuThulana tshintsha abuze onobomi babaphi. Uthe-ke kusathethwa kuThulana wafuna ukusela amanzi. Uthe xa ethatha iglasi yamanzi nanoba ijagi nawe anathi bezomnika naye bamakayithatha agalele. Bavele bayibamba ngexesha elinye. Ubonile kubulela uba ikhona into eyenzekayo phakathi kwabo bayi-2. Wabe sesithi u-Anathi uyaphakama ethi uyohlamba izitya wathi no zizawuhlanjwa nguThulana kaloku izitya. Wabe seyikhalaza kuThulana uthe esakhalaza wathi mama khe kahambe uyosenzela iti. Anathi ayifuni iti abethi omnye ayifuna wemka ke ngulo muntu ozokwenza iti. Wabe semxelela ku-Anathi mamela kuThulana nonobomi kusukela ngoku ngabantwana bakho uyabathuma xa ufuna ubathuma noba yintoni na. But phakathi koThulana no-Anathi kubi nje kukho laa nto. Nanko ke umntakaRhoyi endleleni akasaculi mntakam uba ucula laa ngoma ithi unomnganga uzibizela unomnganga. Hayi uthe esadrayiva kwasukuthwa imoto ephambi kwakhe xa behamba kancinci caba ngoku uzawungena kuyo kube nganyathela ii-brakes ii-brakes ukusebenza. Waba ngathi hayi kwanyanzela imoto mayijike ibheke ecaleni wahamba utshayisa umthi. Fike watshayisa ke apho wagcwala igazi entloko uyinto asazi noba uswelekile noba akaswelekile kodwa untando udlulile ke xa kwambona uba ingathi uphelile ngaye waqhuba imoto yakhe wahamba. So umntakaRhoyi ngenzeka uba ke ulandulele eli mhlawumbi ke asazi noba uluzuko akazi uba ngumsolo wokuqala na. Enkosi ngicela siqhubeke subscribe silike